Fáiltigí chuig na Seansálaithe. Más maith leat seans a ghlacadh, glac é ar na Seansálaithe. Is mise Hugh Mac Giolla Chearra, is mise rí an podchraoladh. Tá mé anseo leis an bhanríon Áine Mhaoir. Hello, is mise Áine Mhaoir. Cad é mar atá sibh? Agus leis an Joker ná an James ná an Jack ná cibé rud ba mhaith leat cur air, James Ó Flatharta. Hello sibh! Fáilte chuig an podchraoladh. Seo an chéad uair gur rinne muid rud mar seo a choíche, sílim. An ndearna sibhse podchraoladh roimhe? Ceann amháin riamh a cheapfainn, ndearna mise, mar aoi air le an Spota Dubh, sin é an t-aon cheann a ndearna mise. Ní raibh a fhios agam go raibh muid ag suí i measc réalt faoi láthair. Oh, yep. Dún é, tusa an réalt is mó amach san áit. Tusa an réalt is mó TG4, Hugh. Ah, ní raibh mise choíche ar Spota Dubh. San neas agam faoi sin. Aye, fáilte chuig na Seansálaithe, bhí muid ag iarraidh seo a chur le chéile mar bhí muid ag iarraidh le bheith ionraic leithscéal le bualadh suas le chéile achan seachtain agus bhí seo mar leithscéal maith. Ach sílim do dhuine ar bith nach bhfuil eolas acu orainn gur cheart dúinn intro ceart a dhéanamh. So sure, cuir muid tús le cuir muid tús leis na mná, cuir muid tús, you know, ladies first, mar a deirtear. An Queen ar dtús, an Queen ar dtús. An Queen, yeah, caithfidh an bhanríon a dhéanamh. Tugas tús áite di. Yeah. So, mar a dúirt Hugh, is mise Áine Mhaoir, is as Contae an Chláir domh, ach is as Dún na nGall do mo mhuintir, sin an tuige nach bhfuil canúint na Mumhan agam, giota beag meascán. Níl mé i mo chónaí i gContae an Chláir nó i nDún na nGall, tá mé i nGaillimh. So, ar fud na háite ach mo chroí i nDún na nGall. Tá tú cosúil le Pitbull, tá tú cosúil le Mrs Worldwide. I know, ar fud na háite. Mrs Gaeltacht Wide. Chonaic mé rud maith inniu ar bio cailín, cailín ó Dhún na nGall atá ag cónaí i nGaillimh, a dúirt sí Donegalway, so tá mé chun úsáid a bhaint as an téarma sin. Á, tá friggin mbochán acu thart. Tá an méid sin, an méid sin Tá tú de mhionlach anseo, James, so. I know, is as Gaillimh mise agus ní chasaim le aon duine as Gaillimh nuair a bhíonns mé i nGaillimh. So, weird, like. So either as Donegal nó as Maigh Eo, nó Longford. Tá an oiread daoine i Longford i nGaillimh, like. Is breá liom an Dún na nGall Gaillimh. Roimh a ndeachaigh mise ar J1 ní raibh clue agam faoi aon duine as Longford. Ní raibh notion agam, ní chas mé le aon duine as Longford riamh agus anois tá mé i nGaillimh agus tá aithne agam ar fucking 20 acu, which is 10% de population Longford. That's ridiculous. Sílim gurb é sin an áit a bhíonn na family reunions acu, nach b'é, Gaillimh? Yeah, I'd say so. Thíos ar an gCladach ansin. Yeah, sin an áit ceart le é a dhéanamh. Na rituals beaga a bhíonns acu thíos ann. Ach tá an méid sin daoine as Dún na nGall, sílim gurb mise an duine amháin as Dún na nGall nach bhfuil cónaí i nGaillimh. So sílim, I think go sin an rud speisialta amháin atá agam, sin an rud amháin unique. Dóigh a sheasann tú amach. I go against the curve, tá mé difriúil. Chuile dhuine as Donegal bhí duine bhí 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 siad uilig ag cónaí i nGaillimh at one stage den saol so b'fhéidir go mbeadh tú 72 Hugh is b'fhéidir go mbeadh tú ag caitheamh sé mhí i nGaillimh nuair eicínt ach beidh tú beidh tú i nGaillimh fós am eicínt so. Sílim gur rite of passage é, caithfidh tú roinnt ama a chaitheamh anseo. Caithfidh tú seal a dhéanamh, yeah. Beidh mé noch, beidh mé noch agus mé ar tear sa Spidéal, sin é. Gabh isteach sa nead. Oh yeah! Goidé bhfuil suim agat ann, Áine, goidé, like, dá raibh ort tú féin a chur síos, like, i dtrí focal, cad a ndéanfá? Ceoltóir. Ar son na teanga. Sin ceithre focal eile. Sin ceithre focal ach. Ach téarma amháin. Wait, cúiris, chun Ar son na teanga. Sin é, sin an méid go bhfuil suim agam ann, Gaeilge is ceol. De ghnáth nuair a deireann daoine like cuir síos tú féin i gcionn trí focal, de ghnáth it's cosúil le trí focal difriúil ach bhí tusa ag iarraidh abairt a dhéanamh amach astu agus sílim ní ní dhéantar sin. Níor maith an rud a rá go mbeidh é a rá. Agus bhuel tá sé ráite agat anois. Tá sé ráite anois. Sin é an méid. Mise Áine Mhaoir, ceoltóir, craoltóir, Ok, slán, you I. Lover. Not a fighter. Agus mé ag glacadh bhur gcuid glaochanna. Cuir 08. 69, 69, 69. Ok, ok, Hugh, Hugh. 086 22 sexy 2 so sexy for you. Fáilte go Weir Watch le Áine Weir. Oh my god, cén fáth go bhfuil seo ag tarlú? Bhí sé fosla dhéanamh tá brother. Sin an plan, chomh maith le the running order mícheart. Just tá an person ag judge us chomh maith. Níl muid chun labhairt faoi polaitíocht a cheaptar go muid chun labhairt faoi Tá m'uimhir now a roinnt le daoine agus gheobhaidh mé go leor glaochanna aisteacha. Sin an phlean. Sin an plan, ach tá just go raibh man on a WhatsApp request anyways. Gheobhaidh muid go leor leantóirí ar an podchraoladh, cibé. An rud an rud tá mé ag iarraidh a dhéanamh ná an mbliain seo chugainn tá mé chun d'uimhir a chur ar DoneDeal agus cur an caption yeah ticket all Ireland ar fáil saor in aisce agus. Ní fhéadfadh sin tarlú ach amháin má tá Maigh Eo sa final and then beidh. To be honest, déanfaidh mé rud ar bith le haghaidh ticéidí do Chraobh na hÉireann. Oh yeah. Cé tú féin, James? Cé leis thú? Cé do bhaite? Cé leis thú is cá as thú? Mise James, Shéamuis Sheáin Dan, sin ainm baile. James Flatharta as an gCeathrú Rua. Gaeltacht Chonamara. Yeah, so sin as my ass anyways. So taobh spóirt is mó de suim a'msa ann. Gaeilgeoir, peileadóir, agus just out and out asal i ndáiríre. So you've been mo chuid 3 focal. Yeah, so cineál, yeah, it's cineál awesome. A Joker, an Joker nó cad an symbol de Jack atá nach bad ar an rud ach ní maith liomsa glaoch Jack air is maith liom glaoch James air i gcás sin so. Yeah, yeah, is mise James gon paca. Is mise LeBron James don phaca. Hey, reppin, reppin. Hoodie, hoodie nua ó mo housemate, so cheannaigh sé, chuir sé isteach i Penneys is dúirt sé nach raibh sé in ann, nach raibh sé in ann gur thairis gan a cheannach dom, so. Rinne sé sin, rinne sé sin an póit beagáinín níos fearr ar maidin nuair a dhúisigh mé suas le hoodie. Ah Jesus, bhí sé go dona ar maidin. Beidh muid beidh muid ag plé an póit níos moille. Ja, beidh, beidh. Oíche mhaith. Bhí mé ag smaoitiú ansin mar gheall gur podcast é seo so beidh daoine ag éisteacht leis seo. Thig linn muid féin like dóigh ar bith a chur síos orainn féin más maith linn. So James, tá do six pack ag tá do six pack ag Breathnaímse cosúil le Brad Pitt agus tá mé tá mé sé troithe agus chúig orlach. Déarfainn súile Leonardo DiCaprio, cluasa Ryan Gosling agus srón Dustin the Turkey, sin an dóigh a chuir. Sin é agus wit Ryan Reynolds. Yeah, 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 tá mé sin a rá. Bhuel, fág mar chuid de wit, b'fhéidir go bhfuil leis chuid má labhairt nach bhfuil sé sin fíor. M, M, M. Nach bhfuil mé go humorous. Tá mé chomh funny. Tá mé go funny. Tá mé go han-funny. Seo catfish cibé. Oh yeah, sure, sure, sure an catfish like, is mise, mise a chas cur síos maith in orm féin like, má tá beirt agaibhse tógtha, mise an t-aon duine single anseo, so. Caithfidh mise bréag a insint. So essentially Brad Pitt saol na Gaeilge atá muid ag amharc air anseo a chailíní. So. Yeah. Yeah. I, I wish go I wish go raibh sin fíor ach breathnaigh siad ar Instagram ar sin bhí like oh yeah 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 bhí sin joke all time look. Caithfidh sé go bhfuil James Ó Flatharta eile as Ceathrú Rua. B'in an t-asal céanna a bhí ag caint liom sé mhí ó shin. In fairness, tá thart ar 1,000 Ó Flatharta i do cheantar, so. Tá, agus tá thart ar 3 James Ó Flatharta in a radius go 20 kilometres, so tá mé in ann cineál dul abhaile. Tá mé in ann blame orthu sin. Caithfidh go bhfuil sé aisteach go bhfuil tú gaolta le cuid acu agus cuid acu nach bhfuil tú gaolta leo, go bhfuil go dtig leat, you know. Ní actually. Caithfidh tú bheith cúramach. Bhuel, níl mé ag goil shift fir strictly James Ó Flatharta orm. Like, tá mé vain, but jeez, níl mé chomh níl mé chomh vain sin. Níl mé shift ar aon duine ach amháin James Ó Flatharta. That's it. That's it. Achan am a fheicimse scáileán, caithfidh mé stopadh agus é a fhágáil. Sin an fáth, sin an t-aon fáth tá fios agam, má níl mé mé ina mheabhair, bhí mé just mé ina shift so. Thig le díriú air. So ní bhím in ann, if I'm distracted, sin bíonn goatee orm is bím ag ceapadh go mé Leonardo DiCaprio so bím like, oh my gosh. Ó, tá mise tá mise tráth anois cos douchebag mór. Ní seo fíor. Tú féin is ciontaí. Tú féin is ciontaí. This is also Hugh. This is also this is a bad influence. So Hugh, so this an réalt Hugh den grúpa. Sorry Áine, sorry Áine anois ach is Hugh. No, tá muid bródúil as. Is tá tá is fíor bhródúil as Hugh. Réalt na bliana. Cuir cuir thú féin in aithne go na daoine uilig atá amuigh ansin ag cónaí faoi cloch nach bhfuil fhios acu cé hé Hugh Carr. Bhuel, is mise Hugh Mac Giolla Chearra agus is mise an mainicín is cáiliúil ar OnlyFans. Yeah, tá tá na céadta leantóirí agam. Actually, tá seans go- Sin níos mó ná mise. Hugh bí macánta tosaíonn achan rud leis an alpaca. Ó, achan rud, yeah. Sin an áit a, tá mé actually ag dul a bheith curtha san áit ina bhfuil an alpaca sílim. Mar sin, mar sin. D'aithnigh duine geansaí mo chara agus bhí sé like, oh, chonaic mé sin ar TikTok agus bhí sé like, sin mo chara agus bhí sé like, yeah, yeah, tá an lad sin saoithiúil. I was like, alright, okay. Grand. Um, agus mise Hugh Mac Giolla Chearra, tá mé as Rann na Feirste, croílár Ghaeltacht Dhún na nGall. Ooh, an capital. Oh, an capital. Mecca na Gael a chuirtear air. Not a chance. Fál Carrach. Is iad mise ná rá go sé an Cheathrú Rua capital Conamara is ní éinne gonna rá no so. Well, agus sin. Epic investigation mise like, Jesus, fuck no. But shadow. Níl an Cheathrú Rua an capital do an Cheathrú Rua. Ní Stop, stop. No, sin capital an Cheathrú Rua Nancy Josie. Ó sin é. Oh yeah. Tá an podchraoladh seo urraithe ag TOC. Má tá aon duine ag iarraidh urraithe dúinn freisin, just cop text saying, just slide in the DMs and get, get sponsors. Tá mé is Hugh ag dul unemployed i gceann seachtain, so. Glac muid ar a bhí. Lads, fuair mé urraíocht as ucht the Nigerian Prince tá sé ag rá go bhfuil sé chun €500 milliún a chur i mo chuntas bainc. Bhí sé rock was really dathúil is go raibh dul mar set such as any. Chuala siad mé ar an podcast agus bhí siad just caithfidh mé sé a dhéanamh. I would just picture dár gcosa a chur chuige. Oh yeah, hell man. Dhéanfainn é sin, dhéanfainn é sin airgead, fuck off. As go ndéanfá. Airgead maith dom. Yeah, bheadh urraíocht, urraíocht ar an gclár seo, 100% dhéanfainn é. Taithí agat air Hugh. Bhuel taithí agam ag cur pictiúirí de mo chuid cosa ag daoine. Ní, b'fhéidir, like, níl a fhios agam an raibh a fhios agam go raibh mé ag cur pictiúirí de mo chuid cosa ag daoine. Like, b'fhéidir go raibh, sílim go raibh mé hacked, b'fhéidir. Cuimhnigh go raibh hack, cuimhnigh go raibh hack, cuimhnigh go raibh hack mór like ar PlayStation Network like i 2013. Sílim gurb é sin an áit a bhí mo chuid pictiúirí de mo chuid cosa ar fad. Má fuair tú hack, chaith tú go raibh tú tógáil pictiúirí de do chosa just, just le thú féin, so, uh. Ar bhí an PlayStation 'a'm ansin agus ní raibh mé ag déanamh a dhath ar bith eile agus bhí mé domh féin ag imirt EyeToy so bhí mé ag iarraidh. Ní raibh a fhios agam go raibh tú even in ann pictiúirí a thógáil ar PlayStation. Ní raibh a fhios sin ach No. Well, foghlaimíonn tú rud úr achan lá. Is é lá scoile achan lá. Ok, Hugh, so 3 fhocal atá agatsa mar sin. Mise déarfainn grinn Dún na nGall Spice Bag. Yes. Ach cad é faoin football special? Oh, ah, yeah. Má tá muid ag cur an fís amach ar ar YouTube that could be it. Tá níl tá print football special agam ar mo bhalla agus tá print football special in aice le mo leabaidh fosta. Ní thig leat é a fheiceáil ar chúl an bhalla sin. But tá but Tá T-léine agat chomh maith, agus tá T-léine agam agus níl na stocaí agam ach ba bhreá liom na stocaí a fháil. So just go daoine nach bhfuil ag breathnú ar YouTube tá siad é seo just a chloisteáil. Tá Hugh mar an mamó atá ag chuile dhuine ag a bhfuil rudaí naofa timpeall in áit aici ach le Hugh is football special is not. So bíonn Hugh bíonn Hugh ag tógáil Corp Críost agus an fíon chuile oíche le Jaffa Cake agus le football special. Beidh muid ag cur amach eagrán den podchraoladh achan lá ag 6 a chlog don Angelus so bígí bígí ag fanacht amach. Bíonn chalice lán football special. Soiscéal as leabhar Hugh Mac Giolla Chearra. Tá sé. Iontach 80. Like, tá léarscáil de Dhún na nGall agam thuas thar mo leabaidh fosta. Díreach le ionas go bhfuil a fhios ag achan duine. Just ionas nach ndéanann. Just nach mbeadh ag daoine faoi do chanúint cá as tú. Agus a bheadh sé de ghiúmar like go mbeidh a fhios acu, oh yeah, tá mé i Dún na nGall. Tá a fhios agat an dóigh like le embassies is Bhí mé díreach á rá! Tá seo mar phearsa Dhún na nGall, tá seo occupied mar ag muintir Dhún na nGall so tá cead ag daoine Dhún na nGall istigh, a bheith istigh sa seomra. Tá an adhmad uilig tógtha as crainnte strictly ó Rann na Feirste. Oh yeah, tá sin like ní hé sin IKEA, sin sin Glenveagh, sin sin na crainn atá Go bunúsach, tá muid ag rá go bhfuil muid ag iarraidh urraíocht ó Football Special. Beidh muid cosúil le na moltóirí ar an X Factor ag ól Coca-Cola. Ach beidh Football Special againn uilig in achan chlár agus beidh muid lánsásta é ól. Yeah, yeah, yeah. Bheadh sé sin, bheadh sé sin, bheadh sé sin actually maith. Bheadh sé sin ideal. I don't know fáil. Just McDaid, just sort shout out beag daoibh ansin. Mise? McDaid. Sin Oh, McDaid. Oh. Yeah. Um, Seans nach bhfuil clue ag leor daoine cé go bhfuil muid ag caint faoi anseo leis an deoch seo. Is is Yeah, deoch dochreidte é. Sin an rud Tá sé amháin. níos fearr ná deoch ar bith eile, sílimse go bhfuil just tá Níl cuimhní sam- pa- ní- agam ní- á ól mar pháiste. so Níl just- mianach, níl mianach Dún na nGall ionam, so níl mé in ann, níl mé in ann a rá yes anseo, mé Ar á, bhlas tú riamh é? níl sé iontach. Tá sé grand like. Tá sé just grand like. Tá mé tá mé Ní sórt ní ghabhfainn isteach sa siopa agus má fheicfinn é, ní ghabhfainn á cheannach like. James, Níl níl mise go happy in. ábalta ach é ach é a cheannach nuair a fheicim é. Ní Ní bhí, maith má, liom dá mbeadh Irish. football special agus Pepsi ann. I know, Football special, corporatism ach agus mar chuile rud ach bhí. sorry, tá get a Pepsi like. Níl mé ag níl mé ag goil bringing Amazing. football special a cheannacht mar go bhfuil sé James, James, tuigim go bhfuil éad ort mar nach bhfuil agaibh ach Galway uisce a faigheann tú istigh sna siopaí agus sin an branda amháin atá agaibh ach just caithfidh tú bheith sásta dúinne go bhfuil deoch dochreidte maith againn. So. Um, tá beer ag an Cheathrú Rua. Má tá an am leis an dam den. Bhí Conamara tam den. Yeah. Yeah, so tá beer ag. Ní sam Roma mór nó oiread. So yeah. Tá poitín agaibh. Yeah. Tá, tá neart sin é ard. Tá an podchraoladh seo urraithe ag Poitín. Téigh chuig poitín.ie le do dhocht ar fad. Beidh muid ag déanamh clár don podchraoladh seo freisin le gach duine againn théis chúig shot poitín an duine a dhéanamh. Beidh mise marbh. B'fhéidir go mbeadh sé i dteanga difriúil but. Et bonjour et euh, ça va, comment allez-vous les, euh, les, les, les chanceliers, les chanceliers. Tiocfaidh achan achan rún amach. Inseoidh James achan rud dúinn, achan duine go raibh sé I know, yeah, caithfidh mé sin stopadh níos mó go. I swear to God, ceapaimse go ceapaimse go mbím ag caint ar best friends liom níos mó mó, like. It was 45, 45, 45 euro pint menus on. Bhí mé orm, chomh maith díom ag Belgium, fucking, fucking love him there. Tá tú féin agus Paddy Lassie mar besties. Sin Yeah. Yeah. Well, caithfidh muid rá na héisteoirí, tá siad ag éisteacht anois linn ag caint ráiméis anois, so cé chaoi actually bhfuil aithne againn ar a chéile, mé Tá Hugh as Donegal, Áine as Contae an Chláir, is mise as Gaillimh, so uh, yeah, take the floor sin duine agaibh agus abair cé chaoi cén experience álainn a bhí agaibh ag casadh le chéile. Bhuel, bhí muid uilig i Disneyland agus bhí muid sa scuaine le haghaidh Space Mountain agus bhí muid ag obair le Hector. Bhí, yeah, agus agus bhí póit millteanach ar Áine agus agus bhí sí tinn ar chúl muintir de na Fraincigh a bhí istigh sa scuaine le haghaidh Disneyland agus Níor, bhí, tá Fraincis líofa ag James agus sin sin an dóigh go raibh sé ábalta, ábalta Comment allez-vous? Yeah. Comme ci, comme ça. Sin méid atá ann. Comme ci cé? Cé bhfuil tú ag? Comme ci, comme ça. Sin, sin ok. Ní cheapaim go bhfuil. Ní hé mar sin dóigh Jersey Derby. I think so. I think mar sin an pronounce ceart. An frásaíocht giota beag greannmhar agat. Sin rud a déarfadh like Paddy ó Paddy McGuinness ar like Take Me Out. Gumsy! Yeah. Gumsa! Chaith mise bliain sa Fhrainc, James, so tá's agam giota beag Fraincise anois. Tá mé Rinne mé rinne mé céim sa Fhraincis, so. Chaith mise seachtain ann. Oh, bhuaigh tú. He's a Leon. Bhí mé ar exchange ón scoil. Labhair mé Fraincis beo ann. Bhí tú ag fáil réitithe leat. Yeah, oh, bhí mé happy though. Clue am so long. Cén dóigh a bhfuil I ndáiríre dó. I ndáiríre dó. An chaoi a chas muid le chéile. Bhí muid ag obair le chéile agus anois níl muid ag obair le chéile ar an drochuair. Ach i dóigh tá muid ag obair le chéile ar. Tá anois, tá anois arís. So bhí seachtain hiatus againn. Sin é, yeah, seachtain nuair nach raibh muid ag obair ar an rud céanna ach anois tá muid. Bhris sin mo chroí. Ach tá muid uilig ar ais le chéile anois. Bhí sé an-doiligh ar Áine, bhí sise ag iarraidh like bhí sí ag cur textannaí chugainn achan lá like glaochanna an oh bhí sí desperate mar a deir. Lá agus oíche. Oh bhí ní raibh mise ag codladh ar bith. Tá a fhios agat na spam calls a bhfaigheann daoine ní raibh siad chomh olc. Chun a bheith delivered agat inniu ag an 4 a chlog. Tá cáin le íoc agat. Bhur doras achan oíche, bualadh an doras. Agus bhí mise i mBaile Átha Cliath agus is i mo chónaí i nGaillimh, bhí mise fada. Sin sin chomh díograiseach is atá mé. Sin an méid go raibh mé ag iarraidh sibh a fheiceáil. Well, tá an bhrionglóid fíor anois. In fairness, tar éis bliain a bheith ag obair le chéile, bhí actually oíche amach aréir againn. Oh. Bhí. Yeah, sin an chéad uair a chas muid le chéile sa seomra céanna, bro? Ba? An triúr againn. Bhuail mé leis an mbeirt agaibh ar an tsráid uair amháin. Bhuail mé le Hugh i bPáirc an Chrócaigh lá Craobh Peil na mBan, mar gheall go raibh muid ag obair. Agus bhuail mé leatsa James nuair a thug tú Dairy Milk domh, mar gheall gur thug mé airgead do An skydive. Don skydive. Yeah. So bhuail mé leis an mbeirt agaibh i gcomhair cúpla bomaite. And then bhuail mé féin Hugh le chéile ag. Gur chaith muid am ceart le chéile an triúr againn. Yeah, aréir an chéad uair. Imagine, agus muid uilig críochnaithe anois tar éis an bliain sin. Well, tá Áine ag déanamh dearmad ar sonra amháin iontach tábhachtach. Bhí sise sa corporate box le haghaidh. So tá sise ar level difriúil ó muidinne. Like, James, mise is tusa, níl muidinne ach gnáthdhaoine ach tá Áine like. Ní even, ní even tugadh mise suas ag an gcluiche. You know? Ní bhfuair James cuireadh. Mise a bhí ag plé le sports. James bhí ag obair ar Spórt TG4 ní raibh sé ann. Bhí am ar dóigh againne. Bhí lá iontach againn, ní raibh mar Ní raibh lá iontach agamsa ná come on. Ach sure look. Um, ach yeah, so aréir bhí an chéad oíche amach againn. Cén áit a raibh muid? Cén t-ainm a bhí ar an áit sin? Uh, Taylor's. Taylor's, yeah. Taylor's, yeah. A mholfainn Taylor's do dhuine ar bith atá ag éisteacht. Oh yeah, Cinnte, yeah. Deas, yeah. Just bhí sé beagán strict leis an seisear ag an mbord, but yeah, mar bhí 12 againn ann. Sílim gur rud maith é sin James do go leor Oh, I know, yeah. yeah. Well, especially dhomsa, bhí chuile, bhí an daoine eile, bhí labhairt Béarla, bhí sé just ag magadh fúmsa. Sin bhí an bheirt agaibhse ag labhairt Gaeilge ag magadh fúm. Má fá roasted, roasted aréir do dhá theanga. Bhí tú ábalta d'ainm a chloisteáil achan áit, just I know, yeah. Ridiculous. Just daoine ag dul pictiúirí dhom, for no reason. Céard a chuir an group chat tríd? I piss on Affleck. Ach funny, funny though. Dúirt James cosúil leis a lucht féachanta ag cluiche tennis, bhí a bhí a chloigeann ag just ag gabháil. Coinneáil suas leis. Taobh amháin go dtí an taobh, taobh amháin den seomra go dtí an taobh eile. Ach bhain, bhain tú triail as Guinness Zero den chéad uair? Yeah, bhain, yeah. Tá mé ag rá is seo liom an Guinness ceart. Mar a dúirt muid, tá sé cosúil le an version. Uisce, Tá sé cosúil le skimmed milk i gcomparáid le bainne. Fat free Arthur. To fat free Arthur. Like fat free Arthur. Sa bia seo. Agus má tá tú ag iarraidh síntiús nó donations agus urraíocht a thabhairt dúinn Fat Free Arthur. Beidh ann chun t-shirt. Urraíocht a dhéanamh orainn. Má tá Diageo ag éisteacht leis seo. Más é do thoil é. So, tháinig muid. Suas leis an smaointe seo mar gheall ar go mbíonn muid i gcónaí ag glaoch James bocht ar James. Mar gheall go mbíonn sé i gcónaí ag insint dúinn faoi a saol a saol grá. A shaol grá conspóideach. Bíonn go leor thuas seal thíos seal i gceist leis leis na scéalta a bhíonn aige ach tá siad suimiúil so shíl muid gur fiú iad a chur isteach go seachtainiúil sa phodchraoladh. So cén scéal atá agat dúinn an tseachtain seo James? Cén DMs go bhfuil tú ag sleamhnú isteach ann? Bhuel ní ní actually chuir mé DM le píosa anois ach chuaigh mé thríd so an t-am sin roimh Covid go ndeachaigh mé I think go raibh sé mhí láidir ann go chuile oíche beo bhí mé amuigh go chuir mé DM ag duine eicínt. Like bhí mise bhí mise ag goil thart like bheadh mé ag gabháil agus bheadh mé ag breathnú ar stories daoine is bhí mise ag ceapadh go b'in personal messages a'msa is go raibh orm reactions agus messages a chur acu. Bhí ort a phlé cad a bhí ar siúl acu, you know, iad sa gym, iad amuigh lena gcuid cairde. Yeah, yeah. It's just, yeah. Go de seo níos tíocht uaimse atá single le basically mo shaol uilig. So, like, tá mé ag casadh ar beirt anois nach bhfuil aon taithí acu a bheith single le píosa anuas. Tá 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 girlfriend acu, so boyfriend acu. So, um, So níl cead againn níl cead againn moladh a thabhairt duit. Bhí thig linn. Níl tuairim againn anseo. Tá tá's a'msa go na rudaí dúirt mé go bhfuil siad sách thick, like, I, I know that. I know that now. Ach tá tá sé deacair, tá an dating scene sách deacair, you know? Especially nuair atá tú. Go háirithe in aimsir Covid. Yeah, especially freisin nuair atá tú cineál, nuair a fheicimse cailín deas agus tá 's a'm go bhfuil Gaeilge aici, titim i ngrá sách fucking sciobthaí, so. Um, ah, tá sin deas. Sin fadhb ollmhór, yeah. Tharla sin domhsa, so, so, so tuigim the best. Níos deise a bheith mar sin ná bheith do. A bheith a bheith do shimp. Ná bheith do. Do shimp. Ní ní pimp anois ach simp. Ní Tá Gaeilge greannmhar, you know, seans go mbeidh corruair is tú an simp, corruair is tú an pimp, braitheann sé ar an lá. Á ní, á ní raibh mé mar pimp ariamh i mo shaol, tá mé polar opposite péire sin ach I can safely say I'm 99.4% simp. So cad é, tá mé actually, tá mé actually breathnú an fón anois díreach, mar tá mé ag goil, tá mé ag goil, tá mé ag goil ceann eicínt greannmhar a fháil anois. Um. Cé na scéalta is déanaí atá feicthe agat gur fhreagair tú? Gur chuir tú freagra? Is dóigh go ndeir mé ceann faoi do chara Áine, really. Oh! Fan second, sular, sular. Ar bith ar an seo. Sin díreach goidé a bhí mé chun a rá. Níl aon ainm acu, no, ní bhí Tabhair tabhair ainm cód don duine seo. Beidh muid Barney ar an duine seo i ndiaidh do Theddy. Yeah, i ndiaidh mo Teddy, Barney Ó Flatharta, tá ainm i ndiaidh Barney Stinson a bhíonns mé a bhíonns mé ag iarraidh a bheith cosúil le but is is tá mé i bhfad níos cosúil le Ted Mosby anois to be honest. Um, so so chéad uair bhí muid ar an glaoch I think bhí 's a'msa go raibh aithne agaibhse uirthi ach bhí bhí an DM seolta a'msa i bhfad roimh a bhuail mise libhse agus bhí mise cocker mé is an rud and then mo léan thug sibh suas é sa deireadh agus bhí mé mortified. Mortified. Ní raibh aithne mhaith agat go leor agat orainn like ag an am sin le No, agus sure gceann chuir mé DM aici, like, ní chas mé léi riamh i mo shaol ach an oiread, like, it's just. Agree, tá mé ag na teachtaireachtaí a chloisteáil. Yeah, oh yeah, teachtaireacht chuir mé aici, 27th of September, ag 20 to 1 ar maidin. Oh yeah, ma hell ma. So drochthús. Yeah, seo thar seo thar bliain ó shin mé. So bhí so oh yeah, tá suas ag one year anniversary anois tá. Ah, beidh ort text eile a chur aici. Yeah, yeah. Caithfidh mé an rud céanna a rá. Sin é dúirt mé, word for word. Ní mé even bréag anois. I think we should pop on a date nuair atá mé thuas i nDún na nGall le obair. Ní raibh mise ag obair riamh i Dún na nGall. Wait, ar dhúirt tú fiú hello léi? Just. No, no, no. Ní raibh. Just sílim gur cheart duit seo a dhéanamh. Ní hin even like response go story ná tada. It's just, just flat out sin a dúirt mé. Bhuel, shílfeá go mbeadh meas aici ar an muinín atá agat sa teachtaireacht sin. Yeah, well, dúirt sí leis, cé leis thú? Tá sin an-tábhachtach. Iontach tábhachtach. Níl tú ag iarraidh bheith col ceathracha léi, you know? Ní, no, no, no. Ah, well, in fairness, sin tús mar go b'é Séamus Dan a chum na stocaí orm agus sin explain an fáth chuir mé message go raibh cúpla deoch ólta agam agus ní bhfuair mé tada ar ais. Oh. Well, shíl mise go mbeadh sí, you know, gur impression maith é sin go raibh tú muiníneach, d'inis tú di go díreach cad é a bhí de dhíobháil ort. Ní raibh tú ag messáil thart ar chor ar bith. Mar mar deirtear sa Bhéarla, straight in, no kissing. Straight in, no kissing. No kissing. Well, ní raibh ní raibh definitely aon hint of kissing ann anyways, because ní raibh Ah. bomb. Like, Ah, nach nach hard dócha. ní sábh cad a bhíos gá chríoch mo chloigeann dó, like, meall. Ní chas mé riamh léi, like, ní bhíonn mé thuas i Donegal, like, ní raibh thuas i Donegal ó bhí Liquid mé courage, 16, so. méid atá ann. I know, yeah, ach sin, you know, tá bhí cúpla ceann eile curtha agam théis sin freisin, ach bheadh mé sin go dtí lá eicínt eile. Go mbeidh James, duine eicínt eile. Seo ceist duit sular sular téann tú chuig an chéad duine eile. So seans like, you know, má tá muid ag iarraidh seo a dhéanamh like, le le tamall fada anois, tá seans maith go ndéanfaidh muid eagrán de seo thuas in Dún na nGall. Agus dá dá tháinig an duine seo chuig an eh, an eagrán beo, An ndéanfaidh tú iarracht labhairt léi arís? Á, déanfaidh, yeah. Thig liomsa is fiú tú a chur in aithne di. Yeah, it's like labhair mise léi, no worries. Like. Tugann muid a backstage pass di, dtugaí? Yeah, ach sé an chaoi, má tá tú ag iarraidh dul ar podchraoladh caithfidh sí a bheith single. Thig linn cur uirthi ar an bpodchraoladh. Sin rud eile, like, ní raibh clue, ní sásta bhfuil sí single nó nach bhfuil, like. B'fhéidir go bhfuil fucking lad eicínt thuas ansin i nDún na nGall anois 6'4", tá sé ag faire amach dhomsa go dtí go raibh mé trasna an border so you pull an absolute cock amach dom, like. Ní go mbeidh is anois go dtí dúirt faoi mé go dtí né contae s'aici a rá. Ah, balls. Grand. Ah, well, ní hín During duine ní hín ag leor ná ó Dhún na nGall. Yeah, sin bhí an díoch rá, ní ní hín t-aon duine Dún na nGall. Ní sam cé tá buailte ar Dún na nGall. Ní sam, just like ní sam. Shíl go mná Dún na nGall agus mná Maigh Eo bhí mé ag cur messages acu agus i ndáiríre ní maith liom Canúint Dhún na nGall. Ní maith liom mo dhá chontae football wise, so ní sam cén fáth. Hey, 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 no. Ah well, fear ón Ghaillimh, caithfidh mé sin a rá. Caithfidh. Yeah, so oh God, tá mé ag gabháil thríd ceann eile anois seo. Tá mé ag fáil PTSD ó Ag feiceáil iad an lá. Yeah, yeah. Sin é sé mhí is measa de mo shaol riamh, ní mé ag dul amach na hoícheantaí sin agus go raibh mé just ag cur teachtaireachtaí ar dhaoine. Mar bheadh mé ag dúiseacht suas maidin Dé Domhnaigh agus bheadh mé ag rá, oh ná breathnaigh ar do fón, ná breathnaigh ar do fón, ná breathnaigh ar do fón. Gráin Breathnaigh ar mo fón and then bhí mé like ag rá, Cén fáth a ndéanann tú é seo? An rud is fearr, an rud is fearr though ná dár obair an na teachtaireachtaí seo, bheadh sin na sé mhí is fearr i do shaol. Yeah. Yeah, yeah, well so nach raibh orm mórán taighde a dhéanamh le rudaí a rá ar an podchraoladh go bhfuil life experience agam. Gheobhaidh tú teachtaireacht amháin uaithi anois i ndiaidh don podchraoladh seo dul amach. Gheobhaidh, Ná gheobhaidh labhair cinnte. liom. Ná labhair fúm nó ná labhair liom riamh arís. Nó, nó, ní mas go bheith negative anseo, b'fhéidir go ndéanfaidh B'fhéidir go mbeidh sin. Seán B'fhéidir go sé go mór léi. B'fhéidir go ndéanfaidh sí reversing agus b'fhéidir go ndéanfaidh sí nuair a bheas mise i nGaillimh le obair, gabhfaidh muid amach ar date. And then boom, and then boom, d'oibrigh mo plan ar an am seo uilig. Ach anois sí ag cloisteáil go dúirt mé sin agus ní, yeah. Bheadh ort plean úr, bheadh ort teacht suas le plean úr. Yeah. Ceann eile, cineál fan mór mé de na gifs, nó na gifs, cé chaoi a ndeireann tú iad. Is gifs an bealach ceart, má deireann tú gif. Gifs atá iontu. Yeah, gif. Ach má deireann tú gif, féadfaidh tú stopadh ag éisteacht leis an podchraoladh seo anois díreach. Bhí muid bhur n-iarraidh. Deirimse gifs ach sílim gur tháinig an fear amach a rinne iad like don chéad uair agus dúirt sé gur gif é. It is. Oh no. See, sílimse gur Jif an buidéal sin de bleach a d'úsáid muid le. No, sin Cif. No, sin Cif. Ghlaoigh siad Jif air sula rugadh muid. Lean mo mham ag glaoch Jif air, so glaoimse Jif air sin. Tá tú actually cosúil le mo housemate anois a mbíonns fós ag glaoch Statoil air, like, Circle K agus. Bíonn stats agam faoi achan rud. Fun facts. Not so fun. Tá a fhios agat go bhfuil Áine as Dún na nGall ó dhúchais mar go bhfuil sí go fóill sna seascaidí. Sin é. Yeah, yeah. Seo ceann de na gifs anyways a chuir mise amach. Seo ceann is maith liom an gif seo. I think sé greannmhar, straight to the point, conversation starter. Yeah. So is fan mór mise go Jimmy Fallon. Yeah. Oh, right. Um, yeah, ní am, bes mé Cameron an fuck suas. Má tá é chur Ceann síos sin leis fosta. Hey. So go daoine nach bhfuil breathnú air seo is ag éisteacht linn, an ceann le Jimmy Fallon agus tá sé um, leis an capall agus is tá píosa hay aige agus sé just gone hey. So sin so sin an gif. In fairness, in fairness, cén t-am bhí sé sin? Ó ní an sé an am ar ó ar ó chuaigh na go naoi, ní sé roghanna. Ní sin ró-olc. Leis go raibh mé Ní raibh tú ach ag dul amach. Bhuel, Ná dul chodladh. Yeah. Sin é, sin, seo anois go sí go 2019 an ceann seo. Seo, seo, um, seo chat mór fada a bhí anseo. So not your first rodeo, tá tusa ag déanamh seo le fada an lá. Ó, bhí sé mhí millteach agam. Ó, sin, sin, sin an Sé piece though. bhliain. 20, 2019 though, roimh, roimh Covid. Sin an tá mé ag rá, so tá mé, tá mé ceart. Oh. Mhm. Oh, oh God, yeah, bhí mé ar tear mé 18th, 18th of March. Oh, cén So lá t-am? théis Lá Pádraig, so bhí mé bhí mé go go leor. As ag 5 to 9 was 5 to 4 really. I think gur thaistil probably go 12 a chlog an lá sin agus Yeah, yeah. Fuair mé gif ar ais, wait, it's an bean just a wave-áil, ach tá sí cineál wave-áil sarcastically. So Sí magadh fút. Tá, I think we should get her buyer on him, ní hello ná um, yeah, de chuir mé ceann back aici ag rá um, go um, go uh, Chris Pratt ag rá oh snap and Mm -hmm. and then um, Ledger Ledger yeah and then just chuir sí ha ha's back am agus dúirt mé well that's no straight answer. So, ní amháin go bhfuil muinín agam á rá, ach tá mé cineál cheeky freisin le mo chuid answers. Ah, is maith le daoine sin. Ah, yeah, ach ní thaitníonn sé le, ní thaitníonn sé le seo anyways. Ach, ach sin, fuair mé actually amach go bhfuil fear aici seo, so bhí mé. Oh, so sin an fáth go raibh sí fuar leat. Yeah, bhí sí, bhí sí, yeah, bhí sí díreach amach as an Frozen 3 a ghlaoitear ar an físeán seo anois théis mo casadh. Oh yeah. Yeah. So sin, sin péire, bhí sí ag ceann amháin eile. Má tá ceann eile agat ach muna bhfuil, tá sílim gur féidir linn a mhíniú do dhaoine cad is féidir linn a dhéanamh an tseachtain seo chugainn. Yeah, ceapaim go bhfágfaidh mé, tá mé cineál. B'fhearr duit cuid a choinneáil don tseachtain seo chugainn. Yeah, níl tú ag iarraidh, you don't want to blow your load mar a deirtear sa. Yeah, yeah, sin fíor. Ach tá, déarfad dom a rá ná tá archive mór ann. Go leor na muid a choinneáil dul ar feadh bliana ar aghaidh. Oh yeah, tá James bocht, cheap mise ar dtús nach mbeadh muid é seo a dhéanamh, basically, like, bhí a fhios agam go raibh mé go raibh muid a dhéanamh sa chéad eagrán ach Breathnú anois air, I think mbeidh muid ann like chuile eagrán leis an méid a ndearna mé. Is seo an píosa amháin atá ar Is achan caithfidh tú uile leanúint eagrán. ort. Caithfidh tú leanúint ort ag cur DMs ag daoine anois. Ah, Oh, sin Tá cinn yeah. tá cinn úra a dhíobháil orainn, so Sé sin sé mo New Year's resolution a bhí ann ná gan daoine DM á níos mó. Well, tá cinn úr de dhíth Well, ort anois. ar son na cúise, sin aidhm don tseachtain seo chugainn anois duit, sin do bhaile leanúint ort ag cur DMs ag daoine. So mo obair bhaile Obair bhaile ó Áine Uí Mhuirí, caithfidh mé fáil caochta agus caithfidh mé fáil extremely, extremely desperate. Ní ag fáil dus mé fáil extremely desperate. Tá mar Bhuel a raibh, beidh sin déanta agat amárach. Beidh sin déanta agat. Yeah, yeah. Funny enough, tá mé ag dul ag cúpla deoch amárach, so má fhaighim mé na creative juices flowing. Um, Oh yeah. Thig linn bheith ag súil le go leor ábhar maith so an tseachtain seo chugainn. Yeah. Agus má tá má tá DMs ar bith ar mhaith libhse a sheoladh isteach do dhaoine atá ag éisteacht, ar mhaith libh James a a bhaint triail as agus é ar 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 siúl ar súil don ghrá, déan cinnte teachtaireacht a chur chugainn ar Instagram. Yeah, cuidigh leis. Agus the more the merrier mar tá neart apps ann tá mé in ann a chur ag go leor daoine difriúla so that. Cuidigh le James titim i ngrá. Le do thoil. Yeah, yeah. Tá I think bhfuil sibhse mise pimpáil amach. Má feel like go mbeidh arranged marriage nuair a Gheobhaidh muid commission le haghaidh achan duine a téann tú ar coinne leis so. Agus just le rá leo freisin, is cuma céard sibh ag rá, like, má chuireann sibh isteach na teachtaireachtaí ag DM, so DM ar muide ar Instagram agus sin DM ar mise bhur DMs ag daoine. Agus is cuma céard sibh ag rá sna DMs, má tá mé ag goil do sheoladh anyways. DM do DM do DM, sin go b'é sin. Yeah. Pick up lines do na rudaí cheesy, is cuma liom. Yeah. Gifs. Bainfidh mé úsáid as, yeah. Yeah. Cos it's gone, cos it's gone, people call me a stud, I already have the STD, all I need is you. Oh yeah, níl, níl success rate maith ag an sin. Ná bain úsáid as an ceann sin. Níl fhios agam cén fáth. Ní thuigim é. Yeah, níl fhios agam tá mé bheith ionraic, like, cheapaim go is maith le daoine honesty. Ach b'fhéidir Yeah, ach níl siad ag iarraidh tinneas. Yeah, well, sin í sean le Covid all. Sílim go bhfearr liom Covid. Ná, yeah, ná bheith do chodladh leatsa. Anyway. Oh, yeah, accurate. Accurate. Cá mar sin rá. Bhí sin go maith. Sílim go bhfágfaidh muid ansin mar sin. Yeah, tá mise réitithe tá mise réitithe cineál poll poll a réiteach dhom féin agus just cur isteach ann gan teacht amach go dtí an chéad eagrán eile anyways. No, so bhí sé deas tú a bhualadh leat James agus tá brón orm ní fheicfidh muid tú choíche arís. Scrios muid. Jokes on me is actually aoi mé le an clár seo, ní actually host mé chor ar bith, so. Seo actually eagrán eile den Spota Dubh seo. Just like a Jane thing ar an chlár sin anois. Well, sílim go b'é sin é, so slán abhaile agus beidh muid ag labhairt libh arís an Aoine seo chugainn. Bhfuil a dhath ar bith agat le rá Áine anois? Ah Jim, cinnte go leanann sibh muid ar na Seansálaithe ar Instagram agus ar Twitter le le bhur dtoil ionas go dtig libh fáil amach faoi achan rud a bheidh ar siúl againn. Yeah, agus beidh seo le fáil muna bhfuil tú ag éisteacht, má tá tú ag éisteacht le seo ar Spotify ná ar iTunes agus na áiteanna ar bith eile fad an an idirlíon. Déan cinnte é a roinnt agus é a chur chuig bhur gcuid cairde sa dóigh go mbeidh muid ábalta grá gheal a fháil do James agus agus focal deiridh uaimse is dóigh ná go mbeidh mé ag caint libh Dé hAoine seo chugainn arís ach beidh mé ag caint le cuid acu níos túisce ná sin. Well, Slán libh agus beidh muid ag caint libh anois anois an deireadh an seachtain seo chugainn ar an Aoine. Yeah, tá muid anseo, beidh seo achan Aoine breá luath ar maidin do na daoine atá ag dul ag obair agus do na daoine atá ag ag an gcéim. Agus na daoine atá ag teacht abhaile. Agus na daoine atá ag teacht abhaile. Oíche craiceáilte cosúil le James. Yeah. Yeah. Breá luath. Don siúlóid na bhaile. Ach beidh muid libh achan Aoine anois ó seo amach so ag súil go mór le cloisteáil asaibh ar na meáin sóisialta agus yeah, ba cheart go mbeidh craic maith againn. So slán libh a chairde. Slán go fóill.